tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kang sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean nina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan, solemnidad kan Inmaculada Concepcion ni Santa Mariang Virgen, patrona principal kan Pilipinas. Isabay po niya ito ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving offered by the following: Espelita Romeo, Mr. and Mrs. Rande Trilles, Yones Miliana, Jonaline Sanone Morada, Mr. Danilo Briones and family, Edith Catolico and family, Hazel A. Cortez, Salve Monteveros, Judy Oliquino, Ruel G. Fuellas and family, Villaruel family, Villamor family, Marilu Espadilla, Janeline Arena, Nessa Loveres, Maylene Gatchalian, Michael G. Macasinag, Lustado family, Mohar and Luna family, Apostol Buena and family, Princess Barnuevo, Marcelo Barnuevo Jr. and family, Mr. and Mrs. McVin M. Alcantara and family, Mr. and Mrs. Manuel Alano and family, Mr. and Mrs. Gitones and family, F. Milano and family, Danica Reboredo and Faye Cadiz and family. Thanksgiving also offered for happy birthday by Odessa Lumaad, for passing the CELE board exam by Franz Anthony Grajeda, in honor of Our Lady of Immaculate Conception offered by the following: Hazel Joy Reyes, Ostero family, Jonaline Sanone Morada, Mr. and Mrs. Eduardo and Elena Porlares and family. For passing the nursing licensure exam by Abijah Shan Abalyeser, for the gift of life by Alice Ibo and family, for wedding anniversary by Mika and Carl Murillo, happy anniversary of Dream Fab Beauty Salon by Connie Lorilla, for maternal blessings and protection of Mama Mary to our family by Reginaldo family, for the gift of life of Rob Noel Del Rio Remon by Del Rio and Remon family, for the gift of life of Rob Noel Del Rio Remon by Irene Concepcion Imperial and family. A special intention for good health and safety of Jace Jeffrey and Jasmine Gale by Hazel Joy Reyes, for safe travel by Jude and Kay, for good health of Shalchel by Espelita and Tumanan,
For good health of our body by Mika and Carl Murillo. For healing and fast recovery of Pedro Edgar Bahilio by LV Bahilio. For peace in the Philippines and the world by Reginaldo family. For healing and fast recovery of Salvador Pacres by Reginaldo family. Special intentions also offered by Diana Franz Diadante and Pago family. For the eternal repose of the following souls. For the souls of Linda and Oscar Abrahan, offered by Daughters of St. Jude. For the soul of Yuzel, offered by Arpon family. For the souls of Romeo, Manuel, and all souls by Espelita and Tumanan. For all souls offered by Yones Millena. For the soul of Roger, offered by De La Cruz family. For the soul of Rosie, offered by Panganiban family. For all souls offered by Mr. Jerry Marbella. For the souls of Concepcion, Moises, and all souls offered by Rosemary Ayala. For the souls of Eduardo Sr., Julieta, Magdalena, Felicissimo Sr., Felicissimo Jr., Eduardo Jr., offered by Foster and Dean family. For the souls of Cora, Fidela, and Eugenio, offered by Helig family. For the soul of Norma, offered by Maria Corazon Andal. For the souls of Nidenea and Jose, offered by Jeannie Ann Levantino. For the soul of Osvaldo Jr., offered by Judy Oliquino. For the souls of Lourdes and Honesto, offered by Buen family. For the souls of Marilyn, Rodrigo Sr. and Ryan, offered by Marites Serrano. For the souls of Concepcion, Fernando and John Carl, offered by Love and Jack. For the soul of William, offered by Alburo family. For the soul of Celestina, offered by Arceli and Latigay family. For the souls of Ruben Sr., Antonia, and all souls, offered by Reginaldo family. For the soul of Angel, offered by Mr. and Mrs. Alejandro Santiago and family. For the souls of Inbundo and Adelina, offered by Mirna Rayala. For the souls of Carlo and Fernando, offered by Mendones family. For the souls of Rodolfo and Nimesha, offered by Flor Escolano and family. For the soul of Victorio, offered by Maria Ana Bolaños and family. For the soul of Arsenia, offered by Almonte family. For the souls of Nemesio Jr. and Jonathan, offered by Salve Cronico. For the soul of Alicia, offered by Marie Patricia S. Ong and family. For the soul of Maria, offered by Faye Cadiz and family. For the souls of Ramon, Anastasia, Elpidio, Edgar, and Oscar, offered by Alano family. Banwaan Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Agawit sa
Sa ngaran ka nama, sinaki, sing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katunino nga ni Jesu Cristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, sa pakisumaro, ang Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, tan sa mga kasalan, tangani magkanig o kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sinsaindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles, sin Santos, sinsaindo mga tugang, ako'y pamibis, kaguranan tan Diyos. Mayroon malugod sa to ang Diyos na makakamhan, sin bakapatawadan sa tamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kula mo, pamurawaya, nagurag na Diyos sa ding langit nun, Diyos Ama, makakamang, nagurag na kimapong Yesu Cristo, nagurag na Diyos, Cordero kan Diyos, sa kikan naman, nagpaparang kan mga kasalan kan ginawa ni kami. Na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawa. Kuhaan sa mong pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, mahirati kami. Ay kasalan, walang kasalan, kagurang, kasalan, o kalangkang. Yesu Cristo kayo, kan Espiritu Santo, kamurayan ng Diyos Ama. Mamibi kita, kagurangnan kagaying ako ang nakakaligtas sa sakripisyo, na didudol tumi sa imo sa luminidad ka ni Makulada Konsepsyon ni Santa Maria ang Birhen, asin warasan na sirina kami, nagpapahayag sa iya, naligtas sa gabos na digtaaning kasalan, hulikan sa imong nainot na grasya, kami man hulikan sa iyang pamibi, makaligtas sa gabos na kasalan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon niya to, an enot na babasahon.
Pagbasa sa libro nin Henesis. Alaga dinapod nin kagurang ng Diyos ang lalaki. Hain ka. Nagsimbag siya. Nadawog ta ka sa tatamnan. Natakot ako kaya nagtago ako. Huli ta huba ako. Sisaya nagsabi sa imo na huba ka. Anhapot nin Diyos. Nagkakan ka kan bunga kan kahoy na ipinapangalad ko, nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinaumutanganing maging kaibahan ko, iyo ang nagtaw sa ko kan bunga, kaya nagkakanak ko. Hinapot din kagurang ng Diyos ang babae. Tano ta ginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako. Dangan, tinaraman din kagurang ng Diyos ang halas. Huli ta ginibo mo ini, isinusumpata ka sa gabos na hayop. Pungon yan, magkakamangka asin kabukabo sa imong kakanon sa bilog mong pagkabuhay. Papagiwalon ko kamo asin ang babae. An sa imong banhi asin an sa iyang banhi. Rurunuton kay niyan sa imong payo. Asin, hahampakon mo ang sa iyang buol. Eva ang iningaran ni Adan sa iyang agum. Hulitas siya ang ina kan gabos na tawo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit, huli ta guminibos siya nin mga ngangalasan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan, huli ta guminibos siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan asin banal an kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Ipinahayag nin kaguranan ang sayang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sayang kapangyarihan sa pagligtas. Naramdaman niya ang danay niyang pagkamot asin pagkaimbod sa harong ni Israel. Nahilin kang gabos na puro kandaga ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Naramdaman niya ang danay niyang pagkamot asin pagkaimbod sa harong ni Israel. Nahiling kan gabos na puro kandaga ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Gabos na daga, maugmang magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit asin mga kurahaw nin kaugmahan. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Hemateo niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Diyos na Ama ni Hesukristo na sa tong kagurangnan. Huli ta binindisyonan niya kita diyan ki Kristo. Kang gabos na bendisyon na espiritual sa kalangitan. Bago lalangon ang kinaaban. Pinili niya kita diyan ki Kristo. Tanganing maging kitang banal, sagka mayong digta sa atubangan niya. Huli sa pagkamuot, itinalaga kita nin Diyos na maging mga aki niya huli ki Hesukristo. Sa diri niyang kabutan iyan, sa kakatuyuhan. Umawon ta ang Diyos, dahil kan sa iyang nagsusupay na biyaya, na itinao niya sa to bilang regalo, na yaon sa namumutan niyang aki. Ang gabos na bagay, nahahaman, susog sa plano, asin kabutan ng Diyos. Huli ki Kristo. Pinili niya kami na maging sadiri niyang banwahan, dahil sa sadiri niyang katuyuhan,
na dati niya nang inisip puon sa kapinunan. Kaya kaming mga nainot na naglaom ki Kristo, itinilagang mabuhay para sa kaumawan kan sa iyang kamurawayan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Sa imong Espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan ikaadom na bulan, kan pagbados ni Isabel, ang anghel si Gabriel, sinugo ning Diyos, sarong banwaan ng Galilea, ang ngaran Nazaret. Sa sarong daraga ng ngaran Maria, nakatalaan ang ikasal kay Jose, sarong lalaki, nagikan sa kapag-arakian ni David. Nagdulok si Maria sa anghel, kasi nagdulok kay Maria ng anghel, dangan nagsabi, ang katuninungan na pa sa imo, paladan kang babae. Ang kagurangnan niyaon sa imo, napurisaw si Maria, kan nga tataramo na ini, si pinag-isip-isip niya kung ano ang kaulugan kayan. Kaya sinabihan siya ka ng anghel, dahi ka matakot Maria, ulitan na bibilian ka kanin Diyos. Mangingidam ka sin mga ngaki inin lalaki, Jesus, aning angaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaapo doon aki inin kahuraw lang kawing Diyos. Itataw sa ining kagurangnan na Diyos ang trono ni David na sa iyang ginikanan magahadi siya sa kapag-arakian ni Jacob sagod lamang. Ang sa iyang kadean mayo ning katapusan. Paano mangyayari ini na mayo man akong agom? Hanapot ni Maria, nagsimbaga ng anghel, mahilig sa iman Espiritu Santo, asin lilindungan ka kang kapangyarihan kan kahuro halang kawing Diyos. Kaya banalan ni pangangaki mo na apo doon aki ng Diyos. Natatandaan mo ang pinsan mong si Isabel, pinagsasabi na dahil siya mangangaki alagad ng idam, maski nga ni gurang na ninmarhay. Ngunyan, anom na bulan na siyang bados, uli tamayo nin imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uripon ako ning kagurangnan, mangyari lugod sa ko, susog sa imong tataramon. Dangan, binayaan siya kananghel. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Maray na hapon sa inyong mga tugang. Ang kapistahan kan Immaculada Concepcion, sinisingit sa panahon kan Adviento. Ulit ay ni nagpapagirumdom kan dakulang plano ni Diyos sa katawohan na pinuunan sa pagwaras kay Maria kan nakulaon na regalo nin Immaculate Conception. O itong pagpangidam sa iyang daing kasalan sa sinapupunan ni Isabel, ni Santa Ana sa iyang ina. Kaya sa mga nalilibungan ko ang Immaculate Conception iyon na ang birthday ni Mama Mary. Magkaiba man po. So birthday, September 8, as in, so Immaculada Conception, sabihin, pagpangidam ni Santa Ana kay Mama Mary.
Kaya siyempre may inot so pagpangidam ni Santa Ana bago si Mama Mary pangakin, pinangidam ng una siya kan sa iyang ina. Ngunyan, tulong punto bot kong doonan sa kapista na ini na ang Feast of Immaculate Conception is the pinakahalangkaw na kapistahan, solemnidad sa bilog na Pilipinas. Ulit ay ini ang patron kan sa tuyang bilog na bansa, no? Sa patroness of the Philippines. Ngunyan, ang mga punto na buot kong tawan, enot ang kalinigan nin sa tuyang hawak. Ninulita ang Immaculate Conception, nagsasabi na si Mama Mary, di naulaktan kan kasalan original na duman sa first reading, sabi ng tao, each one of us, nagmana kan kasalan ni Adan asin Eva. Ang kasalan na day pagsunod sa kabutan kang mahal na Diyos. Day baga sinabi, pagkakan bunga, kaitong kahoy, alagad nagkakansinda. Kaya that was the sin na namanata. Kaya siguro, kadakol man sa to ang habo magsunod, no? Mga matagas ang payo, ang puso, tanamanata ki Adan asin Eva. Natapo may connection ini sa hawak. Dinulit ang hawak ta na sarong parte kan sa tong pagkatao, bagang parte tang kaluluwa, kalag, asin, hawak, and body. Ano po ang function kang body? Bako so na nagsisir kita sa ibang mga creatures, di na lang sa mundong ito, especially the animals, kundi na iyon ang paaginin pakipag-relate o pakipag-communicate. Halimbawa, ako nagtataram ako sa indo, sa harap nindo, I'm not using my soul o kaluluwa, kundi ang katawan. Kaya ako nakakataram, nagagamit ako ang oso, nagagamit akong kamot, etc., which are parts of the body. Kaya kung kita ba nakikiolay sa Diyos, we also use our body. Minalod kita, nagbabaw, siniba pang mga gestures, tangaring ipakita ang sa tuyang pag-adoration o pag-omaw sa mahal na Diyos by doing it through our body. Ngunyan, ang nahiling tang part kang body, itong ating external body, ikaw man po iyan na loob na pigaapod. May inside man iyan, as in yan ang inner body. As in ang nasa inner body, ang puso, ang isip, as in siguro ang pigaapod tang will, no? Kabutan. Kaya, ito nangyari ka Adan asin Eva, si Eva, kinuasuman sa anas. Ginamit niya sa katawan niya. Tanganang abuton so apple or whatever fruit it was, no? As in, ito man na pagkakalma ni Adan, ninulita tangro siya ni Eva, man, ginibo niya man so kamot niya, pigamit niya man, it's part of the body. As in sa kadalasan, ang nasa loob kang body o the inner part, iyo po ang nagbubusol o nagtataram para gamiton sa outer part of the body. No? Di ba, gusto ko yung magkakan, sabi kang isip ko. Bago man so isip ko sumako kundi so kamot. So the extension of the inner part of the body. Pero ano pang connection kang kalinigan or chastity sa English? Sabi ta kasubago, may inner and outer. Ngunyan,
nakulo na sa tong expose sa internet, sa media, pag nakailing ki mga bako na maray na mga sites, porno sites, naglalawag ito duman sa inner part ta. At agad ko minsan, dahil ko kontento, may gigibo pang iba, external act. Kaya, duman nagupoon so sin, no? Aram ta, so kasala, nagpoon sa udyo kang will, kang heart, asin siguro emotion, pero hindi yun nakikarry out, kundi gibuhon so kan outer part, kang katawan, so gusto yang gibuhon. Halimbawa, ako ngayon naiinis, tang iba sa Indo, hindi nakikinig. Ngunyan, anong gigibuhon ko? Siguro maanggot ako, makakuha ko kung sarong bagay, igagapo ko sa Indo. Saro po yun na external action na ginibo. O kaya, pag dahil mo nagustuhan ng karap mo, magsisimangot ka. Diba? O kaya magmumuda, kung ano man. Pag nagmuda, nag-utik, nag-ibo ki salang bagay, na nagupoon duman sa bigsabitang inner part of the body, diyan na po nagupoon so kasalan. As in, sunod sa katukduan, nagupoon man so pagdumi kang katawan, kang hawak. Natangya, Father, but sabihin ngaya, so lawas mo man sa, so katawan mo, yan man sa ngaya so kausa, iyo baga, tanaman at tangani kay Adan, as in Eva, so tendency to sin, no? So inclination na magkasala. Takonday mo ito naman, o nagiling ka sa porno site, natatamay pigigibo ka, natatamay malisya ka, may malisya ka, nanailing mo man sa na ito. So, ilingon bang aki, namundag pa sa naday pa, taray pang kamuwang-muwang. Pero later on, tataon na magsayuma. Tataon nang magtumang sa ina, no? Sa ina, di yan. Di man ang tinuruan kang ina. Diba? So, karo, itong naman natakyadan na si Neba, padagos na nagaano sa tuya. Sabi niya, Father, nahali na ngayon ta, inano na kita ni Jesus, niligtas na duman sa krus. Mga tugang, ang mga bagay, may duwang parte. May theory, and application. Ito pong bigsabi na nawawara ang tendency to commit sin because of the salvation ni Jesus. Pigo-offer pa lang po ito. Kung dahil man ito piga-apply, dahil man po ito nangyayari. No? Kasi hindi naman automatic so salvation. Kaya nga kita nagsisimba, nagpapangadji, etc. Kung ano pang wigigibot ang mga banal na gibo, tanganing duro-diretso po ang salvation. So, in other words, hindi naman magic o automatic na si Jesus lahat ang gagawa. Dahil nakot asya naging tao, mamagikon niya na sana duman sa kinaroroonan niya kay Riba niya si Father and the Holy Spirit. So anyway, yan po ang ibig sabihin na Santa Maria, kanamundag siya, dahil na siyang kasalan, may plano nga ni ang Diyos sa iya, so sinave na siya, exempt siya duman sa original sin in order to become holy and pure. Bako lang po iyan na dahil in-exempt siya, hindi ibig sabihin din ang freedom sa Mama Mary o exposed to temptation. Exposed man mo siya. Remember yung Nazareth, kung saan siya namundag, punong-puno man po ito ng poverty. Maybe from one time or another,
bamaktol man si Santa Maria, nireklamo niya man itong mga nakikita niyang realidad. And that can be sinful. O itong, sabi baga kang anghel, ipangaki mo ngaya, aki ngaki, Son of the Most High, or maharlika, yung ipabangaki mo, pinakalangkaw na Diyos yung magiging ama. And yet, namon, nagsasabsaban. Kung kaso, mother, anong gagawin mo? Yun ba yung anak ng hari, matumundag sa sabsaban? So there were many things na pwedeng mangyari kay Mama Mary, pero pagkasabi na, dahil siya nagkasala. Bukod pa doon sa bigay ng Diyos sa iya na full of grace, wala siyang ginawa sa iyang sadiring kalooban, dahil po siyang naginibong mali o sala. So, data po kita nagkakasala kasi the usual reason is yung katawan natin, yun ang gumagawa ng iniisip. So dahil naman pwede masabi yung isip at aring kasalanan, meron din. Kaya baga sa start ng ating misa, what do we do? Nagkasala ako sa isip, sa tataramon, asin sa gibo. So, nag-isip ka pa sana, iwa ka ng kasalan. Si Mama Mary, garo, dahil nag-isip na ganon, walang mali siya yung isip niya. Kaya, pinagpatuloy na yun, having the gift of coming from God, ginamit niya yung ganon na kapangyarihan. Kaya nga ni dahil siya nagkasala. So, anong ba't sabi yung digdi? Kung ang kalinigan ng ating katawan, ng buong pagkatao, body and soul, ang hinahangad ng isang Kristiyano, tanganing makasunod sa Diyos ng nararapat, ibig bang sabihin, alisin na natin ang katawan? Hindi po. Yung katawan kasi, iniingatan natin, tanganing ma-preserve for our resurrection. So, kaya ba yan sa plano ng Diyos? As in, dahil kasi Mama Mary, so, magiging ina ng isisilang na tagapagligtas, but sabihin, si Mama Mary man ay dapat pure, holy, katulad ng ipapangaki niya sa Jesus. So both Mary and Jesus were exposed. Bukas po sa mga pwedeng tukso, pero hindi po sila nagbigay sa tukso. Hindi pinagbigyan. Hindi katulad ni, sino yon? Imelda Papin, yung kumanta ng tukso, o Eva Eugenio, yung Gen X ngayon, dahil na yun kilala. Pero yung mga DSG siguro, mga kilala nila. So anyway, ingatan pa po itong katawan ta, so kantayan kang mga lay minister, ang sinayaw nila. Nata po, takon day po ining cooperation ng katawan, that part of our body na sinusunod yung isip, di man po kita makakagibo ninsala. Lalo na kung pinanggalingan, may mali siya na, may konti na madi. Igagawin pa nung katawan mo o part of your body, di lalo nang magkakaroon nga ng kasalanan. So, ano po ang mga payo? Tangay maingata. Pero may tanghilingon na hindi po gumagalaw ang katawan ta na separate from our soul or from our kaluluwa. Kaya kita naging tao, tayong kaluluwa na binigay ng Diyos nung ipanganak tayo ay palagi nang may katawan. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na okay lang, ibigay ko sa mahal ko yung katawan ko, pero kung yung kaluluwa ko hindi. Yun mga sinasabi ng mga babaeng mababang lipad, di ba? Dahil man ngaya, Father, binigay ko ang buong sarili ko, yung katawan lang. Ay so, ibig sabihin, manananggal ka, hinahati ang katawan mo.
Mga tugang, we cannot do that. Hanggang sa nandito sa mundo, magkarugtong po ang kaluluwa at katawan. That's why when you give a part of your katawan to your boyfriend or girlfriend, hindi pa kayo kasal, mali na po yun. Dinumihan na natin ang bilog-tang sadiri. O kaya may asawa ka na, naghahanap ka ba ng isa pang kaputol na katawan? Bawal na bawal po yun. Kasi lang madadagdagan so dumi na binigay natin sa katawan natin. So, si Mama Mary po, di po nakagibo. May katawan man siya, pero dahil nakagibo ng ganun. Paano nga Padres, exempted nga sa, kahit na po, kasi sa freedom, nandyan pa rin kay Mama Mary. Nandyan pa rin. Mangyayari po ito sa tuya, kung namatay na kita, taumiwalay na so katawan, espiritu na lang. Pero, while waiting for the coming of Jesus for the second time, nandun ang kita sa other world, hindi pa rin tayo ligtas na dahil ang iyang katawan, dahil ang kita magkasala. Dahil po, nag-iisip pa kita kayan during the time. So, yan po ang ibig sabihin. When we commit, sinungaling tayo, nagbuda tayo, we're using the body. Di ba? Kung ano man pinapakita mong facial gesture sa kapwa mo, dinadala po kayan. So kaluluwa mo. Dahil kabit yun, hindi yun hinihiwalay. So, anything na ginigibot ta, pinapakita ta externally, hali po yan sa Dahil pwedeng nagsabi na, dahil mangaya, hiwalay ngaya. No, dahil ito pwedeng mahiwalay. Kaya, ini pa ang sabihin, kung tunay kang tao, ang kaluluwa at katawan mo, dahil pwedeng maghiwalay. Kasi yung dalawang yun, kailangan pong iligtas ni Jesus yun. Hindi sa imin na si Adan at Eva, dahil man po nagkasala lang kamay ninda na yun nagkakanang mansanas, hindi po, yung buo po nindang pagkatao kasama ang kaluluwa. Ikadua, anong ibig sabihin ng puno ng grasya? Yun na nga po, si Santa Maria, lahat ng iniisip niya, susog sa kabutan ng Panginoon, ng mahal na Diyos na aalalayan niya si Jesus sa iyang Paschal Mystery, hindi yung sadiri niyang kagustuhan. O alimbaga, magyabang-yabang na ngaya kasi ako ngaya so ina ng Diyos. O, di ba? Magiging proud na siya, etc., etc. Lalo pa nga po siyang naging humble sa kanyang pagiging ina. So, even the time na hinanap baga siya ng mga kamag-anak niya, nandun siya sa isang room, nagpipreach. O, Jesus ngaya, magluwas ka dyan, tayo nahanap ka. Anong sabi ni Jesus? Ang tunay kong ama, ina, kapatid, iyong gumagawa, sinasabuhay ang salita ng Diyos. So dahil naman po big sabing, hindi niya ina si Mama Mary by saying that, kundi na urog na ina in the real sense of the word si Santa Maria dahil ginagawa niya, tinutupad niya yung salita ng Diyos. O, balik kita naman sa image ng katawan at sa kaluluwa. Bakit po dito nagagawa yung salita ng Diyos? Forgive, tabangan, di ba? Di ba yung sinasabi sa Ebanghelyo? Kahit kaaway mo, patawadin mo, etc. Ninulita. So, marami na naman sa atin, yung katawan, hinihiwalay na naman. Dahil ko man nga dinutdot, dahil ko man nga iyan. Pero, andyan na sa loob mo, yung muhi mo, yung galit mo. Hindi mo lang pinapakita. Kasi talagang data mahihiwalay. What is in our kaluluwa and the action of our katawan. That is why sa puno ng grasya ni Santa Maria, ibig sabihin, ang gabos niyang dinanais, desires, action,
Gabos po ini always consulting God, no? Ang Ama na nag-ano sa iyang maging ina. It's difficult, no? Kasi ang pagsasabi ta na gagawin ta, tutuparin ta ang kabuotan ni Lord, when it is time to do it, dahil ta naman baga nagigibo. Sabi ta, bala ka na Lord. Ta nagkamali ako Lord. Palaging ganon. Pero we know naman na magagawa natin kung talagang siseryosohin natin ang what God wants us to do. In the end kasi, yung kabuotan natin ang nagagawa. Kaya bako yan na full of grace. Tang grace, yun talagang galing sa Diyos. Bubuksan tang sarili ta, body and soul, because we want God to enter us. Tanganing magikitang templo kang Espiritu Santo. Is it not? So, pagsabi tang gusto kong i-distinguish ang tulong bagay, no? Pag nagpapangadji kita, as in binigay ni Diyos ang pigpangadji ta, anong tawag doon? Blessing. Pag nagpangadji kita, as in, ang hiningi natin, medyo dahi ta kaya, hiningi itang tulong ni God. Pag binigay ni God, ang tawag doon, awa. Things that we cannot do, we ask from God. And if God grants that to us, awa po yon. In English, mercy. Ngunyan, ang grasya, ano po ang grasya? Kasi si Mama Mary, full of grace. Ang grasya, ito yung binibigay ni Lord na hindi naman pighagad. Pero sa isip ni Lord, kaipuhan ta. Ano po ang mga kaipuhan ta? Na sometimes hindi naman pighagad. Ano? Kaligtasan. Salvation. Minsan maghahabo ta. Although, kaipuhan ta ngagadon yan. No? Ano pa? Pagpatawad. Minsan na po tangaga doon, pero kay puwanta. So, difficile ba magpatawad? Magkamali. To err is human, but to forgive is divine. Sa tulong ng Diyos kita makakapagpatawad. Kaya nga, mahirap gawin. So kung mahirap gawin yan, pero kay puwantang gawin, grasya ang kay puwanta. Hali sa Diyos. Si Mama Mary po, punong-puno ng ganun. Kasi lahat ng nakikita niya sa pamilya niya at sa labas ng Nazaret, day po na kaaway si Santa Maria. Lahat po tinutulungan niya. And I think that's the things that we should ask. Hindi naman natin ina-ask, pero binibigay ni Lord. So yan po ang grasya. Yung pigahagad ta sana, yun po ang blessing kung binigay. Pero kung di ta kaya, hiningi ta rin, alam ta si Lord ang magbibigay, yun po ang mercy, ang awa. No? Kaya minsan, di ta distinguish ining tatlo, pero it's important to distinguish them. Ano ba talagang gusto mong hingin kay Lord? O pigahagad ta ba ang bagyo? Kaya man simpleng mahagad kaan. Pero binibigay ni Lord, tanganing matauhan kita. Ito may mga bagay na data nagigibo, pero dahil may bagyo, may earthquake, siyempre nandoon yung attention ta. And there are lessons that we are not learning. Kaya sunod-sunod si bagyo, sunod-sunod si kalamidad. Tinatawan ni Lord for our learning. Not only spiritual, kundi sa buhay ta bilang araw-araw na sumusunod kay Jesus. And lastly, ano pa po ang pangatlong ni Rexon kay Mama Mary? Pagtalima. Kasabi niya bagadig sa Ebanghelyo, di man ako Lord na agum, pero gusto mo akong maging nanay, thy will be done according to your word. So if we summarize the 2 points,
ang katawan at kaluluwa ta, asin ang pag-agad sa Panginoon ang dapat na agadon, tadot pag-idigibot ta ini, tanganing masunod ang kabutan ng mahal na Diyos. That is the very meaning of, sabi ni Mama Mary, ano ito? Masunod ang kabutan mo, bako sa kuyang kabutan. No? Kaya baga nahihirapan kita, tapirmita ng pigahagad, kabutan ta. Pero when we pray, kabutan kang Panginoon. After praying, balik na naman kita sa kabutan ta. Kaya, paano yan? Dito ko kuwaso grasya kasi dito man natutupad. So gusto kang Diyos na hagadon sa to. Sige ta sa nanghagad sa iya, pero kung Diyos naman na naghahagad, ayaw na matad yung pagbigyan. Is that fair? Hindi yata pantay yun, no? So, mga tugang, Immaculada Conception, sa Mama Mary, malinis, maghangad man tayo ng kalinisan. Outer and inner. Sabi sa elementary, cleanliness is next to godliness. Kung gusto mong maging Miss Universe ang beauty mo, kay Puan, malalim yon hanggang sa puso mo, hanggang sa liver, kidney, lahat ng sarili natin. Hindi lang yung nakikita, kundi suday nakikita. And many times, that is more important. Kaya po, the next time nagpangadya kita sa Santa Maria, doon tayan, na maging malinig kita. Tayan pa sa ng pagmuda, pagkutik, mga common na yan, pigyo para giributa, na paano taman yan ma-preserve ang katawan ta? At kung ginibo mo kang katawan mo yun, more or less, so heart mo, so isip mo, ganun din. Di ba? Pag nagbuta ka baki, ano yun, pang pa-asul nung uniform, anyel, kahit hindi mo kutawon, makalat po yung blue, kasi kaya yung buong palangga na magiging blue. In the same way na pag nagumpisal kita, may nakalimutan ka, yung buong kumpisal po napatawad. Pero kung may sinadya kang ayaw mong ikumpisal, hindi po napatawad ang lahat na yon. Kaya yun, yung formula ni Jesus, it's either 0 or 100. Di pong in between. Kaya gusto tang maging malinig bago sa nasa lawas, but inside. Anyway, so, luwas na nakikita, nagupoon sa inside. And if God is inside our hearts, then some of God makikita po sa nakikita external. So, hingin tang tulong ni Mama Mary, tinulungan siya ng mahal na Diyos, aram ta, pag nagkikita kayong tulong sa iya, dadalhin niya kita sa kanyang anak na iyo ama ng malapit sa Diyos Ama. Bendisyonan kita, mahal na Diyos. Magtindog na, ipahayag tang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamang, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan asama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, sinanilaman ulikan Espiritu Santo, kay Beren Maria, sinanitawo, pinako pa sa krus para sa to, para panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sa God sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanitulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, sa iyang kahadean, daing katapusan,
asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaon in buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kay bakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, sin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ko nin pagtubod sa rumbunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, tinagahalat ako, kan pagkabuhay liwat nin laman, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tuka po, liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig ka mga tugang, danganin din sa kuwan sa indong atang, maakaw manlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ng kaugaying ako ang nakakaligtas na sakripisyo na dinudulot mi sa imo, solemnidad kan Immaculada Concepcion ni Santa Maria ang Birhen. Asin warasan siri na kami nagpapahayag sa iya, naligtas sa kabos na ligtaning kasalan, ulikan sa imong nainot mga grasya, kami manulikan sa iyang pamibi makaligtas sa kabos na kasalan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanaw sa nakakaligtas, danay si minsan sa'yo nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, adaing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tayo linigtas mo ang urog kapalada na Birhen Maria sa gabos na digta kan pinakainot na kasalan, tanganing sa iya na sinamunuhan mo kan kapanoan sa imong grasya. Nagandam ka kan maninigong ina para sa imong aki, asin tinandaan mo sa kapinuunan kan simbahan an sa iyang magayono na esposa, daing gusot o digta. Tanurog ka mabining birhen, mangangaki ng lalaki, daing salang kordero na nagparakan sa mga sala, asin ibinugtak mo siyang enot sa gabos, magiman sa nang agihan ning grasya, kanaarogan nin kabanalan para sa imong banwaan. Kaya kay riba kan mga koro nin mga anggeles, taga-umaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag din pagtubod. Banal
Ano kan sa imong kamurawayan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Palararam minadigdig sa ngaran kan kagurangan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, sana kaitasan. Kagurang na ni kanagadan banal, bravo din ka boss, nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo sa mga kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaaki ni itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinausa sa iyong mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurang na, pamaretan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapaya, sagod na ikaw magdaton. Kaya kami na naglurum naman sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat ang dudulot sa iyong kagurangnan, kaning tinapay ng buhay, singkalis kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahirak kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang, hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karon dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si kagabos na klero, siring man girumdumas sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi sa misang ini, sinanggabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami kabos, namimibig kami. Tanganing kaibahan, Santa Maria Virgen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, si mga banal na apostoles, singgabos na santos, na kaidupa, nakapakayagaya sa imo, magkanig o maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawas ang pamuraway sa imo, siring man. Huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan ka mga nakakaligtas na tugon, si minatuod kan Diyos no nakaugalian, nga ngahas kitang magsabi.
Amanyamon, yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagan, siring sa langit. Sa mong kakanon sa roaldaw, tao masamuya ngunyan. Sin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo mga nakakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan ngan sa imong pagkaherak. Maging dari na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yeso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ang kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkani ko siya mapatuni na mga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan sin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasa Indo, Asin sa imong espiritu. magturugang kay Kristo, nagahaganing ka banalan, asin kaligtasan, magpatinawan ka mo, ng katuninungan sa lambang saro. Peace be with you. Peace. Mga tugang ngayon sa kagura ng Hesus Kristo, siri na siya nabuhay liwat. Ang sa iyang hawak, binuhay liwat. Kitaman, kay po na tamano ng hawak, tanghaling buhayon manini sa uring aldaw. Siyang kodero kan Dios, nagpaparang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangataman, ang kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan sa mong Dios, ang mga sakramento na sa mong inako, magpadanay sa mo kan mga lugad, magpaumay sa mo kan mga lugad kay itong kasalan, na sa kasalan ay ni, sa naibang paagi, linigtas mo Santa Maria, sa daing digtang pagpangidam sa iya, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tukaw po ang gabos. Magkakaigwa po in second collection para po ini sa pagmantinir kan fasilidad kan sa tong simbahan. Siring man, iniimbitaran mi po kamo gabos na mag-atender nin Advent Recollection sa Desyembre 12 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Sa Desyembre 13, aldaw nin Sabado, ang Bicol Voices Choral magkakaigwa po nin free concert pagkatapos po nin alas 6 na misa sa pagkabanggi digdi sa satong parokya. Iniimbitaran miman po kamo na maging parte kan Angel Tree Program. Ini po sa rong Holiday Assistance Program na anlaom iyo po ang makatabang sa mga beneficiaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo sa nasabing programa iyo po ang sanggatos na PWD. Ang donor kay ning programa mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang donor matao po nin impormasyon sa opisina kung si isay ang napili ninda na tawanan nin regalo. Ang deadline po sa pagtaon ng regalo sa Desyembre 14, asin ang pagdistribuer nin regalo gigibuhon sa Desyembre 20 sa LCC Activity Center sa oras na alas 9 sa pagkaaga sagkod alas 12 nin udto. Para sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Mapuuna po ang Misa de Aguinaldo sa Desyembre 15, sagkod po ini Desyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Desyembre 16, sagkod 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Dain na pong Misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maut po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwang fundraising activity ang satuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo, kung saan i-offer po ini sa offertory. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Diyos mabalos po. Awitan na po ang Ave Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filiere, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordies oculos, ad nos converte.
Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut indigficiamur promissionibus Christi. oremus omnipotens sempiterne Deus, que gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum epet semeriretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pie interdictione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eiundem Christum Dominum nostrum. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. nga pamibi intercession ng Santa Maria Immaculada Concepcion, asin sa Nudas Tadeo, kamo asin mang mahal ni Diyos sa buhay, bendisyonan in Diyos amang makakaman, Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Tinulutan ng banal na Eucharistia, lakawkit sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,